Morning! Ay, Morning! Himbing tulog, JN? Kita to dili for this si Jen nag-dili. Asan, Mami? Ha? Asan, Mami? Patay sila ng manok. Ganun sabi ng manok. Hi ka dyan, hi. Gawa sila ulam natin. Luto sila, luto. Oh, Luto sila. manok, Mami. Dito, bikin ha. Asan, Daddy? Ayun, tumutulong. Andun. Asan, Daddy? Andun. Teka lang ah. Asan, baboy? Baboy, wala na yung baboy. Wala na, kinatay na. Patay na yung baboy. Kinatay na, baboy. Saan ka punta? Dito ka lang. Kunin ko lang damit ko. May bungo dun sa labas. Kunin ko. Alam na tan, alam na tan. Wala kang shoes eh.